a zan tak ciangin ah thupi sa. Tak ciangin ah sensang zong sa mawk lo lel mawk hi. Hih bang dan a kikhoppi ahi zongin, kimawlpi ahi zongin, hih bang dan peuhmah hih Tedim gamah ka muh cilna uh hi ci. A thupi mahmah hi ci. Tua bangmah in ah tuni Canada Tedim thak DVB pan a hong paipa in ah zong thu lamdangpi khat hi. A lamdang in ah mu mai ci ta hi. In ah zong thupi in zong lamdang mahmah in zong mu mai in zong thupi sa hi. Tua bangmah in ah an nek tui dawn teng khempeuh zong ka ciap loh phamawh, ka nek loh phamawh. Nek theih loh peuhmah nei kei ning a cih tak ciangin ah an kipia hi. Ni takpi pah le in ah zong thupi sa in ah naupangte zong an ne a tua bang dan teh lamdang sa mai in ah, hih peuhmah pen Falam va tung leng in ah Tedim sang suaksak ding hi ci. Tun tua banah thukan ahi zong hih tawh kisai peuhmah pen mi ka lawmte hong paisak ding hi. Keimah bangin ah thu lamdangpi khat hi ci. Lamdang cih khin sang le la i gen ban ding thei nawn lo te lamdang. Kei ute le ba gen kei le gen dan ding nawn lo. Tua hi la ciangin ah paizia, gamtatzia teng khempeuh a kigen tak ciangin ah kha a um mahmah khat hi uh teh. Kha tawh a pai khat hi mawk lo na, kha hi cih loh ngal dia dang om nawn lo hi. Kha. Taksa pen a masa hi lo na, kha a masa hi mawk hi, na gamtat dan uh pen ci na zong ahi pah hi. Tua bangmah in ah i kalsuanna, i sep i bawlnate khempeuh mah zong a kisin i hih mah bangin tuni bang naupangte le nupite bang zong i puante ahi bang lian i silh theih zong thupi mahmah sa lel ing. Ina, naupangte nupite pen hong pai uh lianten pen thupi sa mahmah ina zong nuam mahmah ina, nungakte leuleu-te bawlung omna a bek khuazangah a deli matawm ci. I mah innte cih loh ngal dia dang om lo ina, ai mai i muhte kimawi cianga ina, pa seng pa lo tang delh ngiat ci dan ina a kipia hi ngiat hong suak mawk ding hi. Lungdam huai veve. A bek pen la mai ciang delh zo. Veranda ten la bek ciang delh zo. A utna gam a tung zo le lai ciang. Sakkah zong om lo, khangkah zong om se lo. Sakkahte zong khangkah suak thei, khangkahte zong sakkah suak thei. A utna na, utna na hi thei na. Ea pen besong ko ma. Besong kimawlna suak hi. Bang gen hiam cih leh kimawl dan ahi zongin nakpi takin ah gel ding hiam cih in ah uliante in ah gen in ah tua zong tua pen ka lungnuam lo lamah amah ahih manin ah, a kimawl a a thei lo hi zenzen kei ve ung e. Hihte pen bawlung a thatang delh ngiat, ama talent ngiat hi ven, a talent khoih pawl pen a bang hi ven cih in ah kei zong papi le tangvalte pa sing a thei deuh kimawlsak pah lian in tuate bel aw hihte pen a thei mah ding hi ei hong cih in ah, tua pan a lung hong dam kik lemlem in ah, puante zong gamtat dante zong hoih sa mahmah hi. Lasate kiangah a mai uh neh zaw deuh un ci ta leng pen neh nuam tentan lo hi pong huai ve. Ina tua pen man zaih nuam lua uh hi mai. Tua bang dan hi. Ina amau thukan tuni ang paite pen thukan vive hi mawk ina. Canada pan hi ta leh, tuni a Tedim pan ang paite hi ta leh, amau thukan bekbek uh hi mahmah a. Hihte pen amau a gen zawh ding amau tavuan hi ngiat leh hi. Amau sep zawh ding amau tavuan hi ngiat leh hi. Tua mah bangin ah en muhmuhsak leng. A gen siam a sut siam lai lo lel hi ciang a, en picing mahmah ding cihna hi. Bangin ah i an koihnate a muh tak ciang leuleu teh, au, hi an koih khong le cin ah lamdang sa mahmah hi. Amau sabuai tung khawng ciang koi khawng ah a kikoih ding sa in ah, plastic sungah kikoihna lei lakah kitung benben. Hi a kine maw cih khat a lungsim khat ciang khat. Tua mah bangin ah mailam ah zong tun a kisin dan hi lo in ah, an huan dan hoih mawk kei leh a koihna kisin nawn lo in ah, a taktak munah i koih tak tun, tua zong leitung buppi muh ding a hong kia mawk ding a min ah, an koihna zong zaih mawk a, an tohna cih zong zaih mawk i ta bel, leitung buppi muh ding in ah hong gelsak nuam ding hi. Lungdam peuh mai. Tua mah bangin ah, i sepna tu, i sepna hawlna khempeuh leitung buppi muh ding bekbek hi den kei. Leitung buppi muh ding bekbek. Nung in ah Tedim media te, mi sungah te hong pai in ah, thunget laitak a, a khitui a luang kikuat a kuat kuat mah ding hiam cia pen, en kei pen mipi khat in ah kuat a kuat kuat mah ding hiam cia pen pen le. Hiam, siapa, Sia Khan No zi na hi in ah, a khitui luang kiukiu pen tua laih, a mai tang men laih khelkhel se, tua pen mi buppi leitung buppi mu ding a, a na laih pah lian. I gamtatna khempeuh mah tun, koi manlang tak a kimu ding bawl ta. Manlang thei thei, manlang thei thei. Tua mah bangin ah, nakpi tak a mailam ah hanciam ni cih bek hi lo in ah, mailam ah ci taktak ni cih tua gen nuam ing. Tua hi a khangtung lai, khangdawng laite i thupitna nu le pa mahmah in ah, tuni i muh zia, i nuntak zia nakpi tak in ah i pulak theih ding, i nuntakpih theih, thu i ngetkhop theih mahmah ding cih nu le pa kuamah hanciam ding hi hang. Ta kici peuhmah pen ngah nading a pai. Ta pen neih theih nading, ngah theih nading khual van lo hi. Tua mah bangin ah hih tate peuhmah pa ta etlawm huai le thupi ahihna thu, nu ciat pa ciat tavuan nei khempeuh mah in ah i pulak theih ding le i nuntakpih theih ding le thu i ngetkhopih theih ding hong thupi ding hi. Mat la ten maw? Sang naupangte pen ka piang nop uh tam mahmah hi, ahi zongin kikhop lai takin va khak tam ven in tua pen ah kia a mat a sawk nai uh hi ci. Naupangte nu le pa nei hi man ah, nu le pa zong mu. I masuan nuntakna tawh mu ahih manin ah tua nunung ah tua pahtawi piakna ngom ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih pahtawi piakna a ngah gambup a pini kawngsite i a hong piak ahi model le Kha Siangtho i omte pahtawi piakna pen a pel lo. April ni 9 ni nga peuhmah lai hong kihawm ding a, hih nute ni pen thu lamdang piang hel ding ahih kei leh pen Siamsawn khua lo nga um mawk keng. Ina tua pahtawi a sang Kha Siangtho i hong phawk kha ci ding hiam? Le ei kawngsite i mual lawngte te pen April kha in ah a ni a kha hong pia kik ding a, tua in ah tung khol ding hiam? Ka cih leuleu le deih keng ci ding beng hiau zen. A bang hang deih lo. Ka nasep tam luan zo nai lo ding ka hih man zi neih sawm nai lo hi lian. Ka nasepna teng zo a, ka tangtun khit takteh, ka tawl khit pikpek takteh zi nei pan ding. Aw maw koi, ei dan ci leh na han lai-in zi nei mengmeng in hi bilbel leuleu. Kilumlet kilkel lian. Kum 30 pha nai maw? Kum 30 pha nai maw? Kiging, kiging. Nang ngaih ci ding maw? Na nu na pa deih ci ding. Gen, khensat ci lian na. Ina ei a tua, amah pen 26 pha na, sawm zong sawm nai vet lo ci maw ai ve. Ka nasep tam lua. Tua ciangah huai khit in ah, nang nasep man zaih bek hi lo hiam ci piak dan ahi lo. Tam lua mahmah. Nong muhna pan man zaih mai. Kei nasep tam lua ci ta maw. Tam ci ta tam hi ci. Tua pen ei ki-innkuan ho, ki-unau ho, kisanggam ho i teh tuni bang nai 4 a ciah ding a cih pen nai 5 ci, nai 5 ciah ding a cih pen nai 6. Ciah khia zo mahmah lo nuamsa lua hi sese. Hi a, music khawng nung tum uh tak ciangah pen lam kei maw, nang a bang ci, ci dan khat in nop ci sa lua. Kei bel lam siam keng, no dan lam siam keng ci hial maw ken. Ei lam a mu dihdih zong kol kei na. Hi na, crusade khawng zong bawl leng pen a ut luai ve. Khawng a pen, tuni tak pen sek ziahziah te ci maw kai ve. Hi na, tua bang na, ei a dan hong kibawl le bel ai zong. Kangkhen pa, pa i a kham ham a cih dan a om thei ding thu ka dai maw. Hi na, tua hi mah bang na, tuni a pa bekin zong nasep tam lua. Ka nasep zo a, ka tha a tual tak ciang, ei pau ka tha a tual tak ciang zi nei ding hi a. Ehe le. Sawm ong lo peuhmah gai siai ding hi. Tan 10 ong khin peuhmah lungdam kohna gai sia kum khat peuhmah sem ding hiang. Lungdam kohna i pai hi. Tan 10 ong lo peuhmah bel pel lo, kum khat bek hi lo ding hi cih pen thei pai. Tua lai-ah khaici vok ngiatngiat ding hiang. Nakpi takin a sem ding hiang. Ei pawl pen ki-uk leng a pil namte sei le. Hih pilna siamna pen khah khong thei nam hi lo ia pen. Na thei tawm in teh cih nam peuhmah lo ia te pen. Ki-uk leng a pil nam hi se hiang hi. Ina ki-uk mah thupi a sa ngaungau. Gambup la pawlte bang kuamah nong uk kei ci pong mawk in la sin nuam lo hi pong ai ve. A bang lel dih sin lel ve uh a cin ki-uk mah ut tangtangte hi se hiang. Tua mah bangin ah, tan 10 ong lo peuhmah pen gai siai ding hi. I masuan pen sau lo mahmah, tam lo mahmah ahih manin, Kawlpi a omte in Kawlpau, Kawllai theih tawp dong. Kawlte tawh i ko tak ciang a zianci mah a tua a kammal, thuthuk kammal theih tawp dong nong kan ding uh. Hong hanciam mahmah un, sangkah sana pan nakpi tak hanciam un. Pasian thu pen Mangpau tawh, Mikangpau tawh deihzah a gen zote i suah nading hanciam ding hiam? Ei pau mahmah tawh picing taka gen zote zong i suah nading thupi hi. Zanin ah a nging kisem in ah, kisin in ah, hih lai-ah Kawlpi lamate hong kigual thei. Ei lamate bel vei le tak kigual in ah i mai pen dawksak ngam kha lo hi ve. Bang hang, i gen semsem ding tam lo. Kisel tua ci ve, tua ci ve. Cin kipia simsim tua te i ci khit teh zapak lo hi ciang. Hi la, okay ciang a. Mailamah ei pau nangawn zong haksa a sa hi mawk hi manin ah, nakpi tak hanciam lai ding hiam? Ang nun, hawhna ciahna paina ah, mundang gamdang ah na va tung ahi zongin kimangngilh thei lo ding, kimangngilh khem bawl lo ding, kimuh khem bawl lo ding. Hawhna ciahna paina mundang gamdang tung leng i duh tuamtuam, i deih tuamtuam zong om thei hi. Tuate pen tuni a siangtho nuntakna sung kalsuan mah bangin hihte zong mangngilh het loh ding a, siangtho takpi, siangtho takpi a ei kalsuan theih ding deih ing. Pasian in eite sungah hong ahih manin ah, hih Pasian a nungta Pasian in ah eite hong it mahmah ahihna pen pumangtang lo a nuntakpih thei ding tua thupi. Pumangtang pongmawk in ah, a nuntakpih cih mawk miau kei hi thei lo in ah, nuntakpih ngam ding tua thupi pen hi, zang thei ding. Pasian in ah i thungette hong dawng, hong dawng ahih manin ah hong dawng le hi, ngen peuh leng piang te cih ziau hi lo in ah nuntakpih thei ding cih mahmah thupi hi. Tua mah bangin tuni, tuni a i kawngsite pen sak le khangah hong om dimdiam in ah tuni pen a beisa kong gensa mah bangin ah a hanciamna uh, a thuakna uh, a gentheihna uh, a thalawhnate khempeuh zong nop taka hih pilna, hih siamna, hih buaih cih khawngte pen aktang top bang a kitawm ziau hi lo mawk in ah, a kithalawh tangtang, a kithalawh tangtang ahih mah bangin ah hihte zong sangkah sangna pangten ahi mah hi. Hanciam ding cih le Pasian nasem ding hing cih pen i kingaihsut ding. Singno cingten zong Pasian nasem a singno cing hing ci ding a, ganhawiten zong, lokhong nasemten zong, sumzong paizongten zong, sumbungang nasemten zong, Pasian nasem, lasaten zong, laphuakten zong, ahi zong music tumte na hi uh zongin Pasian nasem hing cih i tuat ding deih in ah, tuni tua zah tawh, kei ding ka lungdam. Eite tungah mailam kalsuan zia ding ding a kul a tangsam khempeuh pulak ahi Pasian kamsangpa tungah a thakin Pasian thupha piaksak ta hen. Pasian nang ta hen. Pasian nang ta hen. Tuna kihna hun gelna lina tung zui-in ah Pasian nang panna la mipi in ah Siangsawn Lapi 25na, 75. Hun gelna ngana sang naupangte thupiakna Pasian kamsangpa in hong zatsak ding. Tua manin ah tu tungin ah tu kum khat sung i gambup Siangsawn innkuan sungah sangkah laisim sang naupang a vekpi in ah i gambup ah a kigawm in ah, GTI ahi zongin, college, Pinei College zong, Sagaing pan ahi zongin, CCA pan ahi zongin, kumpi sang mahmah pan ahi zongin ah, sangkah limlim college kah lai hi ta leh a vekpi in ah, Siyin in ah a kigawm in ah, sang naupang 479 pha hi cih tuni in ah, tuni a i kong sim in tawh hong zasak ung. Tua manin ah hih thupha piak hun sungah hong tung zo lo zong pawlkhat om in ah, lunggulh mahmah ahi hangin ah kongzing kilamnatna hang tawh hong pai thei lo zong tampi tak om ahih manin ah tute ding zong ei tu tunga a pai zote in ah mai kum ah kimtaka sang naupangte kimuh theih nading in ah dentak ciangin ah Pasian kamsangpa i thupha hong piaksak hun sungin ei sang naupangte mahmah in zong i lungsim sungah i ngim i geelna khempeuh a tangtun theihna thungetna tawh pangciat ah i nu le pate in zong i lungsim sungah eimau ciat in i tate ding i Siangsawn kuan nading in ah hih sangkah sang naupangte tungah thupha i ngetsak ding in ah kiasak hang. Tu hi in ah tu hun sung minphatna la i sak ma in ah dentak ciangin ah sang naupang tu tungah hong pai thei khempeuh a tai a za Pasian tau tungah hong kahto in a ta lo teng hih a nuai-ah hong om un cih hong zasak khol ing. Sa dih hang a, tu khit tak ciangin ah hun gelna sagihna pahtawi in piakna tawh zomtom suak dih hang. Tua manin ah i hun nuam a zat theih nading le i mun kicing lo ahih manin ah dentak ciang a pahtawina sang dih teng den in ah zong khat veng pulak kik ning in ah kiza kim lo ding in ah khat veng pulak kik ning in ah na ngai un la. Tua inn kong lawh teng dentak ciangin ah mipi lasakna man khit ciangin ah hih a khang lamah hong om khol un cih Pasian min tawh hong tangko ing. Hong pai thei teng a ta zahzah Pasian tau tung kahto in ah a ta lo teng hih nuai-ah. Bang hiam cih leh Pasian sungah, Pasian sungah pen i nuntak khit tak ciang maw, i lungsim sungah a nungta Kha Siangtho Pasian in na hong sepsak thei hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah khangnote sungah a lungsim siangtho lai manin ah a lungsim siangtho pente ei ding. Huham khinte pen amah a lungsim pen ham nawn lo man ni ahih manin ah Pasian pen siangtho kei lo. Tua manin ah a lungsim sungah na pen na piang. Tua hi lote Pasian tang sung bang ong lo ci phial ni. Na ong kei phial mah leh zong tua manin ah Pasian in kei a ding pan leh nuntakna pia ding hi cih pen na khensak. Tua na khensak tak ciangin ah an a piangna sungah pen patau thei lo. Pasian hong takpih teitei ding ci maw. Hong nungtasak teitei ding ci maw. Patau thei lo ding. Tua hi in ah i nuntakna dingin a picing pen Pasian hong zang ding ahih manin ah tua hong zang ding Pasian pen tuni hawhna ciahna paina ziahna hong pen lo ah. Tuni it ding na, na pumpi na nuntakna it ding na telsiam na maw. It ding, kem ding, pak ding, hoihsa ding. Mataw. Tuni in Pa Pasian a beisa hun lai hi kikna hong kipat cil 1995 kum panin ah na gensa, na bulphuhsa, na ciamsa thute khempeuh Pa Pasian a hong tunta ding a ngah mahmah in ah Pa Pasian aw, tuni in ah cikciam, mi siangtho khua, mi siangtho gam, zumpi lian cikciangin piang ding hiam ci-in ah ngakpi takin ngak a in khit takpi luang in ah kisam a Pa Pasian, hih thute khempeuh tangtung thei ding leh a hong pian a ding Pa Pasian, ngak a in ah nuam ci-in ah kisial in ah piang thei ding. Mit tang a ka muh nai lo hang, ka dawn khang nai lo hang, ka theih khang nai lo hang, Pasian, Pasian a piang ding a tangtung ding tampi ahihna thu Pa Pasian ka zak khol nangawn zong nuam in kisial in ah ka kisik mu nangawn thawh in lungdam koi in ah ka an neu ding, ka tui dawn ding nangawn zong Pa Pasian hong zong nawn lo zah dong damna thu ka nget tak ciang tuni in ah Pa Pasian mi siangtho innkuante sungah pilna zong sang ka sang na bangte tuni in ah na lam nong lah mawkna bang in ah tuni in ah melhoih gamtat lahna pilna siamna ciamna na thu sem a na la sem a na thu minthang pua, na thu minthang phat in, na minthang phat in, Pa tawh sang ka sang ka kong pai in hau ciat maw. Tuni a kipan kipan Pasian amaute a penpen, a bulphuh penpen, a khensatna penpen Kha Siangtho Pasian. Tuni a kipan in ah nakpi tak a pian mateng, a tangtun mateng Kha Siangtho Pasian, amaute, amaute, amaute nuntakna hong len inla hong zawhpih in. A Pasian, Kha Siangtho Pasian, tu-in mi siangtho sang ka sang naupang, a Pasian, na ta siangthote tungah tuni ngakna bang bang, hong letna bang, tongna bang, vantung mite aw, hong sang ka tung bang, hong kahna tawh kisai pilna deih mahmah, siamna deih mahmah ta leh uh. Ka leitung ka lungsim mahmah un ah bun zo lo ahih manin ah, sang kah sang naupangte tuition kahsak zo lo in ah, nitak sang zong kahsak zo lo in ah, Pa Pasian sum haksa hi, pai haksa hi cih tawh Pa Pasian sang kah sang naupangte genthei takin ka koih kha uh hi. Pa Pasian gilkial dangtak in zong ka koih kha uh a, laibu kisampi zong leisak loin, khedan bawlbeng kisampi zong leisak loin, thungkuak nilten puan kisam ciang zong leisak zo lo in ah, khitui naptui luang in ah, Pa Pasian a sang kahpih a lawmgualte mai-ah Pa Pasian lungsim lel in ah, Pa Pasian thanem thatawl tak tawh ka paisak kha uh hi. Kha Siangtho Pasian, tuni hih mipil dingte tungah, hih mipil dingte tungah tuni a kipan Pa Pasian pilna, siamna, hoihna, manphatna tawh a puah zo dingin Pa Pasian nu le pate tungah tuni a kipan kipan in ah a semkhia zo ding, a vaihawmkhia zo dingin na tate nuntakna mahmah hong gel in. Tuni sang kah sang naupangte mahmah tuni in ah pawlpi thukhun, vantung thukhun, sang thukhun, thukhun a ci khempeuh a zui zo takpi ding, a zui thei ding, Pa Pasian a mang zo ding, mi cingtakte suah thei ding. Pa Pasian nu a dingin manpha in, pa dingin manpha in, gam le minam a dingin manpha in, kumpinu kumpipa dingin ah mi man neite le nangma minsak minthangte suaksak in. Pa Pasian dingin zong pawlpi lutangpi suak ta hen. Sawn University sang nakpi takin hong khia zo dingin sang kah sang naupangte nuntakna na zatna lam hong piang ta hen. Sang sangnaupangte makaihna tawh vantung holim na lam mah bangin tunin zong Siangsawn David sang, Zunven sang, nakpi takin a khiat zawh nadingun Pa Pasian na vaikuanna na sepkhiatna lamdang piang ta hen. Tuigam le minam a ding zong mi mindangte le mi manphate suak ta uh hen. Simin sum lom pai lom neihna pha, lamna pilna pha, nopsakna pha, cidamna pha, luatna pha zuan ta hen. Ui tawh kong ap hi. Pasian, Pasian hih teng khempeuh Pa Pasian sangnaupangte thupiaknate hunah Pa Pasian hun dana tui pia thei a nawn thei a ka sepse nadingun Misiangtho kumpipa na thupha pau ciah mi tawh kong ap vantung kumpi vanlawng Pasian aw. Pasian.